Әссәләмү ғәләйкүм вә рахматуллаһи вә баракатуһу, ҡәҙерле дуҫтар. Был мөрәжәғәт иң беренсе үҙебеҙҙең мосолман ҡәрҙәштәргә була инде. Көндәр йылынды, менә Шәүәл етте. Хәҙер ошолай һорау тыуа инде: балаларҙы ҡайҙа уҡырға бирергә тип. 9-, 11 класс бөткән балаларын ҡайҙа ҡуйырға, ҡайҙа индерергә тип. Малайлар тураһында һүҙ бара инде. Малайларҙы ҡайҙа бирергә тип. Һәм мин һеҙҙе саҡырам, Мәрйәм Солтанова колледжына, Исламский колледж, Өфөлә урынлашҡан, һәм Стәрлетамаҡ колледжына уҡырға бирергә. Сөнки нимә тиһәң дә, унда системаға һалынған, яҡшы, көслө уҡытыусылар уҡыталар. Әлхәмдүлилләһ. Аҡыҙалары һәйбәт, яҡшы, әлхәмдүлилләһ. Бына әлеге мәлдә анализ эшләһәң, шул колледжларҙа беҙҙең Башҡортостанда урынлашһа ла, беҙҙең Башҡортостандан балалар бик әҙ генә уҡыйлар, малайлар бик әҙ генә уҡыйлар. Төп өлөшө Татарстан, күрше өлкәләр, Мордовия, улар аңлап ҡалдылар ҙа ниндәй ғилем биргәндәрен. Улар шулай күмәк килделәр. 14, 15 йәшлек балалар ҡайһы ауылдары менән тигән шикелле алып килделәр. Улар шунда бөтәләр ҙә яҡшы ғына итеп, артабан уҡырға инәләр инде юғары уҡыу йорттарына. Ә беҙҙә ул нимә ныҡ аҡһай. Ғилем биреү әле барып етмәгән. Эй, әлхәмдүлилләһ, намаҙ уҡый башланылар. Әлхәмдүлилләһ, ниндәйҙер бер-береһенә өйрәтеп, өйрәнергә тырышалар. Но был систематизированный. Әйҙәгеҙ шунда бирегеҙ балаларығыҙҙы. Сөнки бына шулай һаҡаллы беҙҙең теге ажғыр мосолман егеттәре бар. Дин ғилеме тип саба бирәләр инде. Ә һораһаң, һин малайың ҡайҙа тиһәң, ул, вот бына электрикка уҡый, сварщикка уҡый, ниндәйҙер колледжда, горный техникум, әллә нимә, әллә нимә. Я улай бармай, иң беренсе бирергә кәрәк ғилем, дини ғилем, Ҡөрьән өйрәтергә кәрәк. Шунан иншалла ҡалғандарын өйрәнер. Кемде кем уйлай икән, шул донъяви профессия һеҙ ул ас ҡала тип, ул бик ныҡ яңылыша. Ризыҡты Аллаһ Субхана Тәғәлә генә бирә. Һәм һәр бер атаның Аллаһ Тәғәлә уға шулай бурыс ҡуйған, ул балаһына ғилем бирергә тейеш. Бына әҙер нимәне ҡулланыр кәрәк? Урыҫлар әйтмешәй, не надо велосипед придумывать тиләр итәләр. Шул колледжларға уҡырға бирегеҙ, сөнки ул колледжларҙа әлеге мәлдә Башҡортостандан балалар һаны саҡ ҡына, әҙ генә, бер 10% микән, яңылышырға, шул тирәнән артмаҫҡа тейеш. Ә төп өлөш Татарстан, Мордовия, унда күрше-күрше өлкәләр, ҡайҙан ғына килеп уҡымайлар, улар аңлап ҡалдылар, ниндәй яҡшы ғилем бирелгәне, ниндәй, улар ошонда бөтәләр ҙә артабан уҡырға китәләр. Беҙ үҙебеҙҙең йәштәрҙе ғилемле итмәйенсә, беҙҙең аранан берендәй ҙә ғалим дә сыҡмаясаҡ, берендәй ҙә нимә сыҡмаясаҡ. Ул уны аңлашылып тора. Беҙ башҡорттар артта ҡалабыҙ. Шуға әйҙәгеҙ, быйылғы йылда дәррәү генә 14, 15, 16, 17 йәшлек малайҙарығыҙҙы алып барығыҙ уҡырға, дини колледжға. Хәҙер бына әҙерәк кенә артҡараҡ китеп һөйләйем. Беҙ йәшерәк саҡта шулай, йәшерәк тип, бына мин дингә килгәс тә шулай хәлдәр күрә торған инем инде. Кемдәрҙер, дини ғилем алырға киткән, там, мәҙрәсәләргә, артабан теге ислам университетларына, сит ерҙәргә, һәм улар, ә кемдәрҙер, юҡ, был бармай, беҙ теге улай итеп Ҡөрьән уҡып ҡына нитә алмайбыҙ, беҙгә теге донъяви нимәләргә лә алыр кәрәк тип бында ҡалған. Һәм шул кешеләрҙе ҡараһаң, бына 30, 40 йәш, нимәләрендә, улар барыбер тигеҙләшкән. Матди яҡтан. Кемдәр тегендә уҡып йөрөп ҡайтҡандар, теге колледж бөтөп ғилем алғандар да шул уҡ йәшәп ята. Кемдер, бына юристҡа уҡынылар унда беҙҙең заманда, экономистҡа, улар ҙа шул уҡ бер заманда. Матди яҡтан тигеҙләшкән. Ә Аллаһ Тәғәлә алдында улар һис тә тигеҙ түгел. Сөнки тегеләр, кем дини юлды ҡыуып киткән, ҡыуып киткән түгел, дини ғилем өйрәнә киткән, улар әлхәмдүлилләһ Ҡөрьән уҡырға өйрәнгәндәр, бөтә яҡтан, дини яҡтан белем алғандар, улар артабан үҫешәләр, уларҙың, ғилем алырға һөйөүе бар, теләге бар, әлхәмдүлилләһ, улар балаларын уҡыталар. Ә донъяуи яҡтан киткәндәр, шул уҡ бына 10-20 йыл элек нисек намаҙын уҡып йөрөгән, шул ваҡытта бер биш-алты сүрә ятлаған, ул шул сүрә менән һаман да тик йөрөй. Оят, конечно, шулай. Уның был яҡтан ниндәйҙер донъяны ҡыуған, ул тота ла алмаған барыбер. Шуға ла әйтәм, оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, иң беренсе дини ғилемгә бирегеҙ. Ризыҡты Аллаһы Тәғәлә генә бирә. Һеҙ беләһегеҙ шуны. Һеҙ шуны аңлайһығыҙ бит. Һеҙ шуны белмәһәгеҙ, ул, значит, һеҙҙең ышаныуығыҙ дөрөҫмө, дөрөҫ түгелме икәне. Әссәләмү ғәләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.